Ебана, мотордың майы ақып кетті ғой жерін. Тесік бар екен ғой. Айдамайсың ба енді дұрыстап? Мен мына қарашы, нап нормальный BMW-ны бытшытын шығарды ғой. Артын осоқтын, алдын осоқтын, бүкіл стекло бәрі жоқ. Енді ақша жоқ болғаннан кейін енді амал жоқ та енді өзіміз жөнейміз. Детейлинг ондай-ондайға тым ақшам жетпейді. Шығатшы. Еба. Опа. Чодан бауырым? Ассалам ағай. Уағалейкум ассалам. Уағалейкум ассалам. Тей, мерси кездер айналайтар. Табак. Ишпейм. Чесно, табак жим. Тамак жимеген мен бүгін үшінші күн. Эба, үшінші күн? Көмектесіп. Мади аузынан перегар ұрып тұр мынан. Өтірік айтып тұр ғой. Ағасы сіз дейтін алғашсыз ғой сіз. Момайды ғой. Жоқ, жоқ, ондай емес. Жоқ, ондай. Жоқ, ондай вообще. Тікізек сасып отыр ғой. Эба. Жоқ, енді жұмбаға мен енді Жоқ, кішкене аға, тұра беріңіз тағы, тұра беріңіз. Нормаль, нормаль. Ауыштыр кетіп бастады. Ебать, метр шақырам болмайды мынау. Сол сич, біле. Мен шақырған емес пе, көмектесуге ме? Кітап дейміш болды, кетеп, кетеп, кітап, кішкентай бірақ, 10 мың теңге берсін. Братан, сіз осы Қазақстаннан келген емессіз ба? Қазақ болған, таза қазақ болған. Мен Қазақстанда каратэға қатысқан ғой бауырымда. Опа, опа! Опай! Аяғын шуаш иіс шығып жатыр ғой кәдімгідей. Вип бомбышсыздар ма қалай? Вип бомбыш дегенде бауырым біздер кезінде енді сен сияқты осы жүргенбіз, бірақ енді көтеріліп кішкене адам болып келе жатырмыз бізде. Өзімізде ақшамыз негізінде. Байлардан сұрасай лучше. Не істейміз? Арақ бар ма? Қозы. А? Арақ. Арақ бар ғой міне. Міне. Мә. Ой, да, міне осы ғой, міне аса таса арақ деген. Осы екен ғой ақша сұрап жүрген арақ үшін екен ғой, а? Все, Мади, кетке. Все. Мади, в общем, бедик. Мына ағамызға көмектесек, сөйтіп магазинге барып, кішкене киімін алып берейік та, не мынау үстің қараса сен, жалаң аяқ, қыстың аязында жүріс істейік ол тұлшы. Қайырымды десек те нормально. Отыр, отыр, братан, отыршы, көп сөйлемей, отыршы, отыршы, отыршы. Машинаға есім сынып қалмай ба, шамал, ұяласың ба? Есін сіне, сіне берсін, мә, алдына отырып аламай еші. Машинаның өзі жетісіп тұрған жоқ екен, жүре бер айналайын. Йоп, дегедік, мына машинаның жүрісін айта алмадым енді. Сол ағасы жасыңыз неше деп отыр? Жасым, қанша бересің айналайын? Да, білмеймін бірақ 30 ба, бір сондай бір нәрсеге ұқсап тұрсың жалпы. 30 бес ау деймін. Все, ағасы міне, Мади саған ақша береді. В общем, мына жаққа кір да өзіне киім алсай, бір четкі киініп алсай нормально. Ана тастан бір зайбес болды ғой мынау бір, мына бір өте керемет болды. Мынаны киемін мен. Девушка. Девушка. Еба, выходить из уши. Девушка, девушка, слышишь? О! Еба! Еба, ну! Это, хатный рышкадов! Не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй. Нормально. Ура, давай, Мади, давай, делай, делай. Ёпты, гэдэк. Сэль, ах, кутым бэш, кэтэй ухтыйцы, нормально, жазыл кэтэй. Достар, бүгінгі видеоның спонсоры BrixBet компаниясы. Спортқа немесе киберспортқа тігетіндер болса, менің Рома деген промокодында регистрацияға шықсаңдар, сіздерге 220 мың теңге бонус берді. Сілтемесі закрепленный комментарийде. Бәріне сәлем достар, бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Сіздерге мен Рамаза, менің қасымда Мади. Бүгін біздер Радмир серверіне ойнауды жалғастыратын боламыз. Йо-йо, қалайсың достар, амансыңдар ма? Иә, достар, біздер бомбыш оқиғасын жалғастырамыз. Бізге мінекей новый бомбыш қосылып жатыр жаймен. Көмек сұрап келді енді. Давайте көмектесіп жүрейік Мади екеуміз. Жалпы Мади, мынау ағашқа қалай деп ойлайсың жалпы өз басын? Ей, жақсы, жақсы. Не жақсы ғой, жақсы сияқты. Ішетін болмаса. Ей, ничего, ничего. Біз де көтерілдік қой солай. Біз сияқты ол да көтеріліп кетеді та енді. Көмектесіп жүрейік құрсын, көтерілсін. Достар, міне түрде видео лайктарды басуды ұмытпаңдар. Каналға тіркеліп, подписаться кнопкасын басып, біз қазір бомбымызды күтіп отырмыз. Ойбай. Ей, мынау жаңағы ғой. Ей, члюха. Не істеп келді? Машинасы келді. О, бомбыз братан, болдыңыз ба? Қағатын сияқты айдалайдан абайландашы бағыз басы. Қағатын ау, қайттың. Какие уроды дейді? Сама такая фу, вонючая. А, осы жерде деді кейіп айдалайдар. Қайсы, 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 нәрі ма? Қайда? Деді нәрі сол жақты. О, абайла, ой, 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 Я бля, и жоқ, бірақ үйі бос шығар айдалайдар. Үй жоқ та кейін, бізде де жоқ қой Мади. Таза, үш бауыр, үш бомбыз болып тұрмыз онда. Залтамға кел бірде, кім бауыр бірде есіп. Залтамға? Залтамға бір өлең білемін.
Haydar hayır. Yok kalan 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 sonunda. Bratan sen kalan şık görsün ömründe şık görmeyen jarsın. Kamadi çok kıyıldırıp kalan istep bir. Bu parit içir ədimlip durup kalan degen neken bilesin özü? Kalan degen anan deydin giyiniz biz ba. Davay bratan. Desey de. Şamalı kızsın da. YouTube'dan görünüp kızı görüktüm. Oh. Әне! Ооо! Мұналың дейтін шек болады ғой әдімі де? Кольцо, кольцо, кольцо! Кольцо! Кольцо? Кольцо мен ломбардқа өткен жерге байдалайды. Устула рана, испала сладко-сладко. Я просидел бы до утра у твоей кроватки да қойсы жағы. Ай! Братан, қақты дерені басын дайды. Короче, жиги қарандар, тындандар. Бізге бұл Америкада көтерілу керек, ақша табу керек. Бұл жүріс болмайды на. Кален шегі, отырып, өлелен айты, бамжава деті, бәркімен қырылып. Ондай дұрсыз емес, вообще бар ғой. Бізге кәдімгідей өсу керек, ақша табу керек, көтеріле беру керек. Болмыз болған, ешкімге тәуелді болмайсың, бастық болмайды, рахат емес па, ешкіміз ондамайды жұмысқа келдіп, жақсы емес па, свет төрлемейсің, кредит жоқ. Братан, по кайфу жүріп, өзін қалаған нәрсені сатып алатындай жағдайда болған, тіпті жақсы емес па? Кәм мысалы сен даже сенде машина, даже велик те жоқ қой мысалы. Ана велик жоқ, бірақ не бар екен, коляска. Кешік, тип кетті. Все, жиги кетті, отырындары. Отырындар, все, үйін әдем екен, братан. Жақсы, жақсы, жақсы. Люстра көрдің ба? Люстра қақта люстра. Люстра әдем екен, люстра әдем екен. Әдем екен жоқ қой, люстра ойдамайды тұрмын. Все, короче, жігіттер, давайте магазиннан өзімізге керекті нәрселерді алып аламыз. Біздер, бізге керек карта, клада, искателя, одан кейін лопата керек, одан кейін металл искатель керек. Болт походу, я осы шу керек бізге. Сосын арақ керек. Так, карта, клада, искательді көрек. Бізде металдар, алтын, бағалы заттар. Сэндвич ор жақта бар екен, сэндвич ор жақта көп екен. Аэропорт трейлер жаққа барсақ, примерно табамыз ғой нормальныйсын. Короче, әңгіме былай. В общем, біздер магазиннен өзімізге керекті инструменттерді сатып алдық, чтобы алтын анау-мынау байлық қазбаларды табу үшін. Ал бомыз братан өмірінде сол жұмысты жасап көрмеген, Мадида жасап көрмеген, ал мен болса бұрын соны істеген болатынмын осы жұмысты. И сөйтіп осыны оларға үйретейін деп шешіп, біз жұмыс істеуге қаланың шетіне кеттік. Әңгіме осындай болды, жігіттер. Әңгімеңіз қызық екен, базар жоқ. Короче, братан, біз келдік, в общем. Нормально, мен осы жер. Әдемі, аккуратно. Легкая посадка, в общем. Енді біз үйреніп қалғанбыз, Мади екеуміз. Сіздер үйренесіз, сөйтіп скоро-скоро. Келдік па не уже? Келдік, келдік. Короче, картаны осы жерден біздер ашамыз. Ооо, мінекей, тура кеппіз. Сендерде бар ма? Қарап жүрдіңдер өздерінің нелерінде. Так, мен қазір уже металл искательді қолыма аламын. И осы жерден енді алтын іздейміз, алтын байлық қазба. Алсай братан қолына металл искательді ал. О, жақындырмын мен, жақындырмын. Так, нормально. Так, почти таптым. И... Қай жерден ол? Чё там адесі, не жақылай отыр? Мега тик деді, да? Ага. Ооо, таптым, все, мен таптым, короче. Еее, бомж братан іздеп жүргенін қара. Давай, братан, сөйтіп үйренесің. Өзіме жақындақпам. Так, қазір көреміз. Бұл нормальны ма? Нормально, е. Біреуге звондап жүрген жоқпын ба? Клада искатель мен, ааа! Старинная монета деген тауып алдым, короче. Все, братан, короче, осылай-осылай жәймен үйренесің ғой, осылай-осылай іздейсің. Да тық-тық деп та, блядь, ішсіз жоқ кетті. Так, картаны қарап жүретін боламыз. Так, карта бойынша әлі бар екен мына жерде, прикинь. Так, ана жақта ар жаққа қарай барайық. Ей, машина. Йоп, түгідік, ноғым. Ей, тық-тық деп атыр. Бар ма осы жерде сонда? Бар. Абыскат деп шығады өзі. О, таптым. Мен де тауып отырмын. Азалт. О. Жақын жерде бар дейді. Таптым мен вроде. Оо, все, таптым. А, таптым. Все, хорош, үшеумізде бірдей таппыз. Так, көрейік, не бар екен біздің сундукта? Бізде мусор дейді. Еба, осы уақыт бой іздеген кладым осы ма, мусор болғаны ма? Канистра таптым, жігіттер. Керек болады. Канистра таптым, заебал. Так, бізде не шығады екен? Бұл жолы мусор шықпашы енді, пожалуйста. Бір қымбат нәрсе шықса екен. Так, бізде шықты... Почетная медаль Конгресса США дейді, ооо. Арақты олса бүтін.
Muzu dayı. Muzu barıştırdı peki. Ооо, алтын табалдым прикин. Мойынға тағатын. Жил табалдым. Не табалдым? Арақ. Ооо, арақ таптым ау. Ойбай. Таптым ау сені. Айдалайын. Арағым ай. Ооо, төртіншісіне жақындап қалдым мен уже. Так, примерно осы жерлердің бір жерінде екен. Төртеу тау алдым. А, қойш, маған жетіп соң қайда бұл не? Маза жоқ. Так, менде шықты старинное кольцо дейді. Кімнің кольцосы білесіз бе? Ломбард кодқа жіберген. Живой кавалер сопля дейді. Таптым. Болды, осы последний болсын. Жұмысты аяқтайық, ақшамызды алып көрейік. Неше ақша шығады екен осының барлығын сатып. Статуэтка дейді. Нормально. Все, бомыз братан кетке қала. Болды. Болды, осы мен қоя ғой. Нормально жұмыс қонау. Все, достар, короче, біздер жұмыс істеп болдық. Енді осы жаңағы тапқан байлықтарымызды өткізетін боламыз. Так, давайте өткіземіз. И біздер сдать предметін оценку. Еба, жаман арзан ғой аналар, ә? Азиба, вообще неше болды? Мынау жұмыс неге жұмыс істеді ме? Общий бар ғой, менде 10 000 доллар шыққан шығар. Біз наоборот жұмыс істейміз деп, ана металл искатель, ана мынауды аламыз деп, наоборот минусқа кетіп қалдық қойш. Сәні түсітпей добыр екен мынау. Сол оны еще көтіміз қиналып табамыз да оны. Еще дұрыс сатылмайды. Нормально. И сөйлеп тұрам, проверьте свои удары деп. Типа маған 100 доллар бересіңдер, мен оғасын ударды айтып беріп қанша екен. Давай ма? Давай. Әдемі ғой. Короче, башта ғимараттан жолға шығып, мені қағат аяғым сындырып алып ақша сұрайын. Солар сындырады десең, өлді азы қанса өлтіреді де кетеді олар. Мына жерде тұрам, мен қарап тұрыңдар. Бұндай бизнесті жігіттер, Илон Масктың миына кірмеген бұндай бизнес. Бұл бизнес еттір, қа, көрсетіп сіздер қа. Не бар? Еба, жүшті қалдыған қалды. Еба. Сүйі жүшті қалдыған қалды көнді. Арқамдан келіп жай, деп сүйі балды арқамдан. Чатан, бауым жұратан бизнес қай ол жалпы? Сөмірейіп ядыр. Минус қырып кеттім. Сезон емес күн биыл. Келдік, братан. Келдік. Рахмет, сіздер мен танысқан ба, қуаныштым ба? Біз де қуаныштымыз. Рамазан мен Мади ғой, Рамазан мен Мади. Рамазан, Рамазан және де Нұрбол, рахмет сіздерге. Кальян мен өмірді бір жұт бұл кальян жұт. Ей, чам ба, Мама! Ай! Айш! Кинна! Болды. Давай. Бомбы слабак деп ойладым. Давай, да. Спортсмен да? Спортсмен да? Да, да. Опа, спортсмен да, қолым өтіп кетті да сөйлем, да? Жалап өтіп кет. Давай. Ішкен сындырып көзіңе кіргізе жіберемін. Давай. Сен ішкен сындық ма дейді. Давай, да. Давай. Бля, өтіп кетті ударым. Өтіп кетті. Ударым өтіп кетті. Сәл бір төрт жылға жас болғанымда, бля, көтіңді айырып, мұрныңды қайырып, мына жерге жайып кететінмін, бля, кеп. Ұрсай, мен де бүгін алатсам ба? Мәжіше. Ұзынан кетті ғой ұйықтауға. Так, мен мына жерде жатып демалар беремін онда, рахмет сіздерге. Все, брат, демалып ал сен онда. Сәл диванға жақындау жерге талдырғаныңда вообще әдемі болатын еді. Диванға жақын ба? Все, братан, келесі көріскенше, давай, брат, келеміз ғой. Давай. Мади не қылды, не? Ұйықтап тұрсаған, датавай ұйықтап тұрсаған, сен шәли. Ей, мен де анау қатыстым, бірнәрсе ұр деді ғой. Еще бағана каратэға қатыстым деп отырды ғой, есіңде ма?
Ал достар, осы мен біздің видео соңына жетті. Сіздерге көп рахмет видеоның соңына дейін қарағандарыңа. Сіздерге ұнады деп ойдам. Егер де ұнаса, міндетті түрде лайктарды басуды ұмытпаңдар. Каналға тіркеліп, подписация кнопкасын басып, бомжының сериясы тағы да бұйырса шығатын болады. Осы видеоға 4000-5000 лайк жинасаңдар, тез шығаруға тырысатын боламын. Сол үшін міндетті түрде қолдап, комментарий жазуды ұмытпаңдар. Ал келесі серияда көріскенше, сіздермен Рамазан, Мади және де бомж братан. Давайте достар.